Kar Inglongkiri kelang do-an arat aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo. Kardom, lasi non neli kedo. O Karbi akhei, labangso pirthe ke kecho kachithi adim. Lasi aphon ketan akhei ke ave kavolengji adim. Kesong bip ko lasi neli. Kachinghon ikso Karbi akhei. Ado nanglitum pini pi apotsi dak ahormu chingrum do-ik nangkok lo? Pini nelitum ladak Soroda pathu aklam along kachingrum nangkok athe lake PGR mate VGR alongle aphuthak haladak kedo akesung akeduk ajoine nelitum chesong nangkoklo ke. Kedamtang atarik pen nelitum chesongbom vangbom, chesongbom vangbom si non an pini arni an nanglelo. Tebonsita labangso akachesong along abang kopine konane akechokche kedo tahailo, kelele kedo tahailo, lasi nonpu anta katharle asai abang dengthek vangvedetlo council asor atum. Ta council asor atum kopine haladak alanglitum pen kopine kachesik tong kedolone mate kachingki tong kedolone labang ke nelitum ta chininedetlo. Seta pini ladak nelitum kachesong nangkok lake labangso emethang alongri along emethang Karbi jongsi rengphun nangji, jokvan jokkroi nangji pulo tangte labangso PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan lake tharlevek nangji, lapen ladak pen alanglitum aphan pacheterek pensi ladak alongle jongsi akhali kedo adim ba mate ingthai ven adim pulo tangte department atum si alanglitum department ahoi pen thengpi tame ma kecho kejun ason tame haladak klemdam nangpo. Halabangso along keklem along jongsi nelitum rat atum ta chesongdun nang ba cherapdun nangji pulo tangte halabangso ahut nelitum ta arjapdunji. Nanglitum dak pen konat an chesong-ikpo? Nelitum non ladak pen dampo, Soroda pen dampo, council an pale dampo, council pensi ako haladak kethik adim nelitum ke iniklung mate choche junje pen kachesong ahongklam along nelitum hadak ingni-ikpo. Ni ko-an apharman nanglitum chesong-ikji ke? Labangso abang nelitum non amat puthekthelang, alanglitum jongsi council pen labangso asai pachun chetik ke nelitum hadak pen abang thur-ik-edetpo. Si dak chingrum-ik nangkok ma? Pini kachingrum nangkok abang ke lalo ilitum PGR VGR aphuthak. Lapen pini laso a-issue ke an abang ke Karbi tangte Karbi, lasi Karbi tangte Karbi pulote lake rong asar pen chenglok, KSA asong do-an, lapen ke ilitum hamphang asong do-an, Karbi an abang ke dak party lapen dhorom chipupe pinsi ilitum abang ke pini a-program abang ke lake ke-en pinak, lasi labang ke ilitum lalo, ilitum non jongsi chesongdunde pulote mo ajak keding abang akasiksak doji pu lasi laso initiative ke-en ponthek abang ke nelitum rong asar pen ta chedondun pamelo lapen alanglitum la nangkilit pon atum aphan sitame nelitum pen ta chorodunlo lapen nelitum abang ke Karbi akhei akesung along abang ke rong asar ahin abang ke mentune ta nelitum abang ke iphi chiruirelo, lasi alanglitum khei ajoine kachesong along abang ke nelitum ke kaiketa arjapdun thippo. O, pini lethot pusitame nelitum kachesong asai dengpon nangkok labang ke itum aphrang pen nangchesongbom vangbom, PGR VGR along non anta Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction thektherek ajoksi pini tame itum armu abang chingrum nangkok. Lason thakthak kedamtang nelitum chu Jakhongpo achiklo sitame Phelangpi along sitame thedung amei padolo. Lasi halaso padodet pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum lapuson eviction ji pu non anta nelitum abang ning kethe avedetlo. Laso ajoksi pini sitame nelitum ongdung arat pen dak chetongsi nelitum pini abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along ansi nelitum abang ke dam pen hadak isi memorandum sitame piponpo ladak pen barsi. Lasi laso along sitame pini nelitum aphan komane komane rat chari asong atum sitame nelitum along monit nangkakham ke lapuson tame dokok ta thek, lasi neli isi pa-clear kangtung ke lalo je pini itum labangso kachesong ke lake komane jongjung aphan lapuson ale kali. Je nelitum labangso kachesong pen pusi nelitum kopine a-political amahang tangho pathekji pu ta kali, party kesengji pu ta kali, labang ke itum clear daklo je laso along pensi komane itum aphan nangkarbok atum ta do, nelitum chetheklonglo social media along, komane BJP atumsi nangketoi pu ta itum theklonglo, latumsi tangka kipidun laso a-program pu, lasi lahai abang ke chobai lake rat atum aphan pamanghu, lasi nelitum abang ke dak ke aphrang pen tame chesongbom vangbom, dak ke pini itum party alam ta ave, dak komane a-flag a-banner ave, dak latumsi organize amuk taho pu ladak ave, itum ta Karbi Anglong arat do-ansi lake nelitum abang ke pini ke organize lo. Je lapuson lapuson akachesong abang ke nelitum abang ke non an tame ining kethe avedet ajoine si itum abang ke kachesong asai deng nangkoklo. Itum thekdam longlo je kedamtang KAAC along CM akehai masi thurplulo, hala dak abang ke pilo banner tardamlo isi flex de, dak pen thur nangpo jatno, thur nangpo sitame tardamlo. Sitame pini arni anta laso flag alanglitum ketar arni pen pahenno lap anta pini arni anta CM atum ba Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso aputhak lam ethe ta ningjeje lang. Tangte itum mathano je itum aphan laso along sitame Karbi Anglong Autonomous Council along kecharidun hala pu pen kevang MAC sitame ma Pawan Kumar Rai sitame itum aphan nangkelang nangkangnek choi nangkiputot lapuson ta itum lamlir pen dolo je alangli inutvet pen sitame la-an apower abajakong mang alang mang che harjak longpo ke lake itum Karbi Anglong Autonomous Council along CEM akhei atum kechokche kechari pon chokche ajoine si itum abang chesong nangkoklo. Lasi laso kachesong along abangke mo pen ta pulo je komane dak song, inut banghini atum songjapo atum areng soda pole lapu-an ahur kechodut nangji pu lapu kali. Je aphrang pen name itum ke pubomlo lake aron re alongle dak ke. Je labangso PGR VGR ke lake dak ke kopilo chainong biphak kachopan adim si lake grazing reserve pusi pulo halaso aphan chot. Putangte monit morot alangtum kedo ke lake aron re pusi nelitum pubomlo. Sitame laso along abangke pilo itum akhei aphan abangke itum amethang adim alongri apat ke dak binak pusi itum akhei abangke dak abangke chedolong nangji pusi pini arni anta nelitum ke pubomlo. Lasi nelitum abangke pini pen dak abangke chesonglo je pini abangke dak pen itum armu checheng ke dak pen chengpo dampo lapen dak dak pute itum rong nihang along sitame itum hadak abangke indefinite strike si nelitum abangke hokponlo je ladak program chundet amei chundet pen nelitum abangke hadak abangke itum labangso kachesong abang na chunche tik abangke nelitum abangke haladak abangsi arjap thip ingni thip do thip pu labangke. Lasi nelitum abangke churinilo je Karbi Anglong atok ano arat do-an atum sitame dak nelitum aphan kopine lapuson nang arbok dunde ra je itum methang ekhei elongri edet mane cheraikom nangji pu mathara nangtum nangning chirui dono, then nangtum aphan pupu nangjongdun tapte pen padora nangtum tame kachesong along klamlo vango, nanglitum le itum aphan bidi sore tame nangthan ponno nangja ponno itum abangke ladak abangke nangtum aphansi bidi sore tame itum nangke-endunji aphan tame itum chesik ding. Lasi anuttin tame Karbi arat do-an tame.